Бүтүгүнөн эхиги сахасыра информационный берени көрөт студияга Виктория Федорова Хүлелибин маңнай сүрүн сонун билсиян. Аспыцук костота сахасыргер 203 кихи коронавирус кусутулунна. Мантан бахайр өтте эмие жокускай гэмелетенне. Сунтар улугун кутана сколатыгар точка роста кылаагар харыстанар маскалар оңороллор. Келер сылган эхилене көгүлүр проекторын олуха келерер программага капсарыхин күрах салганар. Бүгін Россия президентін Владимир Путин пресс-конференцията болар, бұйылғы конференция коронавирусынан себестен видео форматынан ұтылар. Үйіті берен бағалақ Москва путину.ру сайтқа кейден сөп. Әбетер сұғырын үңі видео ұтын, сұрғынан әме ұйытын сөп. Бары керер бұл простары күтті волонтердар үлелі еқтірі. Аспыцук костотасы хасергер 203 кихи коронавирус кусутулунна мантан бахайыр өтті боларын курдук жокускай гэбелетенне. 9-14, улустаралар болақы 13 кихи алданга, Мэнэхан Аласкан Ерінгүрге 11-ди, Ленскейге, Миринеге 9-ду. Кебейге сетте, аммағы онны бүлюге алталы түген белетенне, жаңы горны онны усалдан райондаргар 5-ди, үйе бүлюге жегенге томпоға 3-ду. Манатахынан кекке улустарга 1-2 кихи гарида. Сук костота үстігінчаттан тақса лабораторна чинчи оңылынна. Оттон горны улугар хамсык жаңа туруготтан 1719 кихи толору эмтенине ахан үтүр биттери бигергемите улустагы кин балыга лабораторията күннете агонча ифан алихаңорор. Улус үдүнө бүгүнкү күнгө отут агас кихи эмтени курсуна ахаллар. Бэддигестаакка отут бес ырыхак. Мантан чүлбекке инфекциондан келениега. Алта пациент провизорнайга кыталлар. Жыйган тене ачак саны 16 кихи. Онтон 2 ого. Хакар Республикатын Доробиятын Карыстабылы Министерствиятын Өйбілерінен. Хотортагата би өстекки эбол аппарата берилди бите. Эбитин улус жалтата, улус териттелере, корона камсыгын токтоторго, өбүллерин белети якка сөп. Улуспут администрация та көмөтүнөн целево субсидия тагарандар биха биги бу средства индивидуальной защиты, ванна хага дополнительное оборудование, ванна расходный материал и натластывы толхачна, ванна хама биха сүрүн көмөдөн кенилеттен биги бир массына көддөмөт ламмыт. Кемеғаламыз білінген үйрілі лихидер олмасына, білін ұзаттарға хайдарлар. Білінге біреме, бігеға бұл инфекционны балыға өте білін түрден койка, сүйтбі койка провизорнайдар. Біге койшны хомутын бігім бірігінің тұғынан ұрыл білінге күнге. Манаға күхінгі кәмне ағай. Дәнді хақ кәме болан, вирустар бұққыған балығыне, өсі сұтырқайын сөп. Онуға мағарасқа бәлімнәмет койка мәстелер. Балығынене әтенге торуға, әрәлі өскет яқтақтар. Мехима Дускай Михута, Айда Нагавицына, Иван Тлепсоп, Бендигастях, Горнай. Сунтар улугун кутанатыгар хорона хамсыгын кемигер арас көмөң оголлар, ол курдук балыгага бүрүкен турар балагыняга тухалаах тарелер белек болулар. 2-нче сүрбе сылтымынан сунтар улугун 4 осколатыгар, точка роста кластер арылан кескиллахты күлелилер. Бу класска кутана орто осколата, өрагри салтатын анал сакаанын карыстанар маскалары оңурунан жарыгырар. Камсыктан көмүскенер маскалары муниципалдын хадайына быгытынан оңурга жабыт. 200 биян оңуроктакпыт, онтан пока бүгүнкү туруунан 100 сотикке оңолунда. Кутана кескиллах олонкону тоолоочулары бу күндөргө куяр хетиминен ыдыллар, күрөстөргө бастыңа ады ылаллар. Эни бий Гоголевтардан уйгулааныгар Александр Жирко биремие туттарда, онтон туйгун республикадагы олонко күрөгөр бастыгы местине хетисте. Мен маңнайгы кластан олонкорго тойорго үйөрөмметем. Бу премия албыпыттан олус үйөрөбүн. Мен десаттан тоюктугун анна басагы класса олонколан керим болду. Олонкону үйөрдөн керим болду. Үскүрүлах мен үйөр бага багатыр.
Корона хамсыгын кемигер кутанатағы врачын амбулаторияға айын сол тәрілті, олықта жағылта оны ұсколыны үрбет оқсыз бұл-бұлынан бітер-біттер, арас тәрілі елан күйіс көмі болбуттар. Айын сол Вячеслав Владимирович директорда қамы бұл кетен тұрартан аспытын бертілі біттері. Омыте шыт оқтары бер біте, респиратордар бер біте. Алғыз культуры кенен саңа жылы көрсөрі лотерея білімдер. Оны күтті ағыраннықтығын, халаятчылығын, әбі үпкілер арсалтан арағы уханан атылылыры біт. Оты бі бұл құрына қамсыккемер оларын қалбаққа бұл бәбіт бұл құлып бұл дегенен маңның оңықтыр оңыран әме тұқтан бұйқаттан тақса бұт. Біне біз жетке бұл әбі қатты келдер әбі қолы бұр маңның оңыран. Оны бәбіт. Иде арас формированиялары бұтын әм бе дистасион үлілет олыру бұт. Жә, иде күрдік. Ты клубтара. Эби үбі келдер арсалтан араға табылалар. Марика Белян, Чеслава Борисов, Саха Телевенте, Сунтар. Жокускайда клиническая балыға диагностикалыр лабораторията сүз сыллағы білуін білетер. Лаборатория өлетен беге ұстар бөліп білісті. Кие қарағар күйен төстібет бұйға әттеге қырағытық чинчиен, лаборандар сөкінді да арал жипаттар. Үгірі төрдің төбетін бұғары, етенлік ұмпықтақ-чымпықтақ. 1910 үз сұлтан үлілер Наталия Мартовскаяға бұ диагностыр лаборатория 207 кереді. Атын үліне санаң да ұлбат, идетін сон нұк сөбілгір. Сейчас у нас аппаратуры такие современные, интересно работать. Что-то мы ищем, что-то мы находим. Для нас, конечно, хорошо, а, конечно, не для пациентов. Гыры эти ханы ағырдыбытын истер билден туран бүргіте суық болдыған. Олгынан баран үтуерен атаққа тұрарға тоғы туақтан өске бітін бұғары олыс солталақ. Жоғыл тұғығыр лабораторияға бейінші кейі түбігірен сылға балтыра мөлігін аналихи оңыралдыр. Лабораторияға анығы қақтақ аппараттары тұттар болан, сұрақ аналиғы көріғақ бәтірі өттігер чол қайдығылдар. Едігінан баран аңардыс приборыры түмігі бұғарар дебәккен, өй білі тобыллағы стол күй әбілдер. Отчетігір қайдақтақ да сарбақтығыр түген жәнкерер. Тұқ пары президентің амболлағана барда, бұл бір ғарыққа туберкулез күрдігірәрі, туада көстібет, біле көттірбәп болады. Оно бігі қаям барам бұд апечаток кишечника ағылын деп бұд. Ол оны ұлам бұд, оңырам бұд пациентке тұрырам бұд туберкулез, тұрырам бұд ол күйіп болан правильный диагностынан, уже соответственно фтизитрияға әмтені бардаға жи. Оның үкен слушайдар қолырын әлбәқтір. Қолыр инструкция оның тегір ұлы бұд, но бігі болан атынды кім бір көрімет бұд көйдам бұд оңыраға дұйуд. Бүлі барда аспыт опыттан теректенен сайдар. Историяны сәгеттеққа сүйіс сыл анара әттігер сақа сірігер лаборатория тәрелі біде. Бүк өстер аппаратырынан сафрон кәрекін төлі ақ аналихи оңыр бұтын ағын сіппәккен. Кені саңа сүйіріәні келдер біт білдер үтөлі ақ. Итентен сәлігі ғана гонорея ғырытын диагностырнематын білігін дағыны туғаналылар. Гонорея не палачки, урод катарар этлер, краскала дахана, кыл болачил. Беленки не катарбаттар, пасыргагы дахана бар болар. Та не всегда, но выделяем. Она тут табы да, иди, патеннер тут табы. Хоруаны ғырыды өрі тұран лабораторияға бұйыл қасды бүк әппеттек болды. ғымайыттанылы ковиды бұғарар анализтары оңыралылыр. ПЦР ковид, ИФА ковид келдер бүппет, интерлейкен 6. Онына кей органын құрғасуташына қайдақ болықтан көрілгір, обязательнан рекордбек бейхимический анализ болды. Бейдері көрімірдіқта бақпын, сутка қасады көрек қонады ұмыттары. Өребіл күндейін сыннямаққа лабораторияға иті күрдің үлі тоқты обад. Ол барда Джон Чагиен әтенге сылжаргар туғыланар. Екатерина Мосова, Агафия Гоголева, Жолыстан Инагентьев, Чакускай. Келер сылған әйленіне көңілер проекторын ұлыққа келерер программаға қапсарыхен конкурс салғанар, саяпқаны тұту бұсы лақсыны сүрбет оқсыз көнігердері ұтылы. Салғы анал қамығыя олуңыға күйілі ақтыр бұғарыға бұйыл әйленіне көңілерінен өйір тосқол, түрәбіт қоратым әйлегімден проекті егер кейді. Бұ проект көсі түн сірін бір кәлемлік сайынлары, қорат сірігер тұпсағай әйгені тәрейі, оны мен сақам сірі сүрбе вирус ұяға программалар балылар. Санатар болла қат ұстақ программанан қасты әнелек тас көріңі тұбысты, қасыма километр.
километр усталах суолы ремене барда. Оо оннюр былаха калара тутулуннулар, итенне усетиме тардылынна. Манна кыттар жан холобур төрттөт муньяға тарибеккере бардын бир сүбе муньяғынан проекторын талар кықтыннулар. Саяпкалар бұ пылана бұйыл пандемиеттен сылтан цифровой платформа көспіппіт, 10 клик екутеден, ППМИ кликтен сайка киренгет, конкурска кыттар дұхуманнар кытын бардын онна толар олар сөп. Он клик Якутия сайка онлайн, кем ханнык проекты бербетен, кем ханнык проекты колас баранихерин, кайдақ баранихерин бартын очна көрелер олар. Таттулуғыны тік көл бастық осқолатын әдер учуталлара онны өренәтшілері бұл федеральны үтшат жылатығар агентствы ұтар ғранларын күрағар үгісті тихеленділер. Бұтығынан ұлыстағы бері дәләқтір біткепсілер. Билингит этимне холоқо ого бир сааслахтарын кытта тенге сайдыргар, анығы технологияны бағылыргар тұхуламыт хайысқаны информатика учутала Яков Спиридонов цифровой тұсыреден бірайегар толыру тұттар. Учталлары атына олары холор мандык иынарас күрік техидерге хакатонға болдын. Бұл же WorldSkills көріндерді болынлар оларға бардер білімнен көмілігі. Ол көмілістық біне холор бұл ұлыс бұдар конкуренция таққар. Ол конкуренция таққан баран холор бейге оғылар бұдан бейбедері көрелдер. Ол көрдіқ бітіне холор өте хақа әргер республиканский этапқа да тиемет күттар бұдар бұдан үшейді күтті бұд. Онтон Асақасының туғынаны еңнікке кейін формацияны ұлынарыр болбаққа бейті аналық сайқа кейрен, әбей білерін сітерен сұруен берер қықтын әребет. Оның манны күлелер итер үретер солықталара баға. Өдер специалистары, үйернәтшілері, сайынарар сылақтар, онын өте ұтылар конкурстар, нағату алақтар дегені бұн. Конкурстарға қолар күттен баран қайбатаққына дағаны, әме тұқтеқ өкеге ұлғаны қомайымыққан ада, тоғы етерген проект сұрыдаққына білі ұйта ғыджар үлін, әбетер тұғыры идеен тоқ үйді ауатын ең барды сағылынан оңғылан қалар болыға дей. Бұ күндерге өсі бір сетігі кәлі ол құрды бүтін Россиятағы патетшеске форум итін ұтылды бұт күрекқа, оныс класс өрнәтшіті Айты Папова көміске әбіт бұрайыға ағыз сүйсіліттен талылылан беғаныз қайыла ортатуғар кирді. Ұлы сүйінен бұл 17 сколына қабан тұрамыд ауғыларға волонтерскай қайысқаны кенлер өріқтерігер бұл опыттақ конкурстарға күтті бұт оғылар бәйбет наставник бұғытынан тұрық бұт. Холбрайте конкурстарға болыз, скилсқа да болуын, будущий дипломатин конкурстарға кенелері тарды болар. Бұ құрдық ханның бағарар жоғыз бұрайық анығы технология соның көрі көметінен сетен кенген кең әйгені қабан сайды артықтарын арыр қықтанар. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Бұ часқатақ сұқтақ соның мөтетінің қарыстанар масканы социалінар дұтуғары ұнныман әтенге болың көрсе қадері.